Eh, suko ati kali ke tadi. Bali ikan. Yo, yo, yo. Tadi suko ati tali tadi. Tadi. Eh, su tali ang suko ati sia. Iko kati. Kati, baru bali ikan, baru bali ikan. Bali ikan, bali ikan, bali ikan. Bali ikan. Ah, ang ngecek dua. Ang mangukang ni tu aja. Ang suaro ang godang jadi urang dak kadengaran tu. Ah, ang ngecek ni tu. Ah, sarontaan. Lah, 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 tumbang ka bawah. Ilang ka bawah. Ni kalau dipegang, apo ni megang tu, kayu nan den. Ni apo kayu ni? Ni. Wah, pado, bak koneng, pado. Dak tahan, ko mak deh. Tanduik dia, tahan lah. Lah tu tanduik pado bako deh. Tanduik, palo, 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 tanah. Kapalo, tan, kapalo. Kapalo ni kita tahan, kapalo dia, dia. Kobau mano? Ha. Ha, kobau mano? Lai tahan ko deh. Ah, caci, kapalo deh. Kapalo sasamo ini, tunggu kami ini. Tengok dulu, ke? Tengok dulu, ke? Surang moci ini. Ayo, Jon. Depan, Jon. Depan, Jon, si tanah. Eh, anu. Cupik lah, Jon. Ah, cuak. Ayo, pisau gero. Wah, ayo, pisau. Lepeh uang dalam, Dik. Lepeh dalam, Dik. Ah. Rudi dah, Rudi lagi. Lah. Dindak je ndak, Pak? Ah, dindak je, Pak. Rudi jadi. Tahan dah lah, Dik. Ndak, iko jadi, ndak, ndak, eh. Jan lopeh, jan lopeh. Jan lopeh, dia lah, dah nak poi baru lopeh. Lari togak age kau lah. Lari dah mula tu. Aduh, siko ni masuk Facebook eh. Ah, itu niko jadi bantai hidung. Coba, jangan lah, nan apa dah, Mak? Nan jatuh mah. Boleh dijatuh dulu bunda aja ko.